Basket, good. Rebound. Basket. Basket good. Ball in oasr ke Honolulu. Sasani Pirates. Basket. Tony, against Tony. Against Sasa. Sasa attack. Cross the goal, rebound by number 8. Basket is Tony. Number 4, Foul ball. Foul again. Pass, number 8, Scoring for Ugaik, going to Honolulu. Foul se, sin team Honolulu. Number 9, foul. KYSU. KYSU. Basket. 6 nuh sin team Ugaik, ac 2 nuh sin team Honolulu. 6-4. 16, Blessed Tony, Josaka. Number 8, shot, attempt three, rebound, Blessed Tony, Josaka, number 16, attempt. Tony rebound, shoot, around. Extra point. Basket se inge, scoring basket. 11 nuh sin team Ukwuac, 10 nuh sin team Honolulu. Three se, good. 3.7 seconds remaining. Ball game on. Ball game on. Foul call, 15. 16. sel Shirley, sel Tommy, Tommy sel Tony, Tony sel Tommy, Tommy sel. Okay. 15 nuh sin Uwe, 16 nuh sin Honolulu. Kuh Gestapo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ball here. Okay, ball in the team Honolulu. Shot clock 7 seconds. Foul number 9 on Team Honolulu. 15, 10, 9, 8, 7, 6. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 20 shot clock. 15. 10. 9. 15 shot clock. 10, 9. 20 shot clock. 15. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1. Score, 37-22. All right. 20 shot clock. 15. 20 shot clock. 15. 20 shot clock. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 20 seconds. 15. 15. 20 seconds. 15. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 15. 20. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 20. 15. 15 shot clock. 10, 9, 8. 20 shot clock. 15. 10, 9, 8, 7. 15. 20 shot clock. 15. 15. 10. 20 shot clock. 15. 10 shot clock. 15. Break. 10 shot clock. 20 shot clock. 15. Ike nuh ke 45 oruh. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 20 seconds. 20 seconds. 15. 10, 9, 8, 7, 6. 20 seconds. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 20 seconds. 16. 20 shot clock. 15. 20 seconds. 20 seconds. 15. 20 seconds. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 20 seconds. 15. 10. 20 seconds. 15. 15 seconds. 20 seconds. 15. 20 seconds. 15. 20 seconds. 15 shot clock. 10, 9, 8, 7. 30 shot clock. 15. 15 shot clock. 20 shot clock. 15 shot clock. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 20 shot clock. 15. 10. 20 shot clock. 15 shot clock. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Team captain, 54 seconds, 54.